Dzień dobry Państwu, dobry dzień wszystkim. Ostatnio taki czas, że dużo siedzimy w domu, ale chyba nie jest dobrze ten czas zupełnie stracić, więc dzisiaj troszeczkę o książkach. Ostatnio w Kaszubskim Forum Kultury otrzymaliśmy sporo ciekawych darów od księdza Mariana Miotka. Tak naprawdę ten księgozbiór, który otrzymaliśmy, obejmuje blisko 100 pozycji. Ja wybrałem z nich taki przelot ciekawych rzeczy. Troszeczkę opowiem o tych książkach, natomiast myślę, że jak już ten zły czas minie, to będzie można się spotkać tutaj w Kaszubskim Forum Kultury i z tych książek skorzystać. Jeżeli chodzi właśnie o te książki, które otrzymaliśmy, to taki bardzo ciekawy przelot po różnych częściach, po różnych działach Kaszubszczyzny. Mamy tutaj i książki po kaszubsku, poezji po kaszubsku, dosyć rzadkie tomiki Jerzego Stachurskiego, Jana Walkusza, Jaromiry Labudy. Nie są to częste pozycje, które można znaleźć. Mamy tutaj pozycje też związane z Zynkiem, który był wydawany przez wydawnictwo Region i Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, czyli tutaj pozycja taka dla miłośników poezji kaszubskiej. Dawne rzeczy związane z językiem kaszubskim, jeszcze chyba sprzed reformy, w 1996 roku, gramatyka kaszubska Edwarda Brezy i Jerzego Tredera. Dla miłośników tematów wojennych, ruch oporu na Pomorzu Gdańskim, pozycja Leona Lubeckiego. No i też myślę, że sporo z nas z dzieciństwa pamięta legendy Józefa Cejnowy, Dobro zwycięża. Dla osób zajmujących się historią, szczególnie tą historią II wojny światowej, a także przed tym, co się działo przed II wojną światową, to ciekawa pozycja Lud Polski nie da się. Tak naprawdę pozycja o księdzu Domańskim. Tutaj akurat dotykamy tematów związanych z Polonią w Niemczech, w tym czasie przedwojennym, no i w tym czasie tragicznym bardzo dla tej Polonii, czyli II wojny światowej. Sporo pozycji związanych z Gdynianinem, z księdzem, biskupem Janem Bernardem Szlagą, mieszkańcem Małego Kacka. No i też chyba największa gratka z tych wszystkich książek przekazanych, Aleksander Majkowski, biografia jego autorstwa profesora Józefa Bożyszkowskiego. Chyba jedna z najlepszych książek, jakie wydał Instytut Kaszubski. Książka o Aleksandrze Majkowskim, liderze Młodokaszubów, bardzo ciekawej postaci, autorze Życia i przygód Remusa, ale także biografia to jedno Majkowskiego, ale ta książka też jest kapitalnym przewodnikiem po całej epoce, w której żył Majkowski, dotykając innych tematów historycznych, przemian różnego typu. To wszystko w tej książce znajdziemy. Powiem szczerze, że jak kiedyś przygotowywałem duży artykuł o Aleksandrze Majkowskim, to ta książka była głównym materiałem, z którego korzystałem. Jak ktoś dotyka tej właśnie wiedzy, to lepszej pozycji chyba nie znajdzie. Więc szczególnie zachęcamy do skorzystania z tej książki, a jako taki, można powiedzieć, taką niewielką zapowiedź, to odsyłam do artykułu o Aleksandrze Majkowskim, który był właśnie w dużym stopniu pisany na podstawie tej właśnie książki Józefa Bożyszkowskiego. Serdecznie zachęcamy do sięgnięcia i do zobaczenia w czasie, kiedy już będziemy mogli się spotkać w Kaszubskim Forum Kultury w Gdyni.